Tiprasarok kubun bosong wanji bosong rok no ban haikoba pukiri ren rumani abahni koktoma saimangka je ban pukiri ren rujaknai haikoba wanji bosong rok khayei buskini kinar no sap sutra khlaikya sokmani yaglo hor nargui maliani bagui Tiprasarokni rubber bagan bebang khamui thapla chai thangbakya obahni koktoma saimangka howai amchai singsora amchayo koktoma bo saimangka obahino khobor khanaui korbu thanai rok khanyani nakha mo bolong rok bahai ke khamani ni ni oi tangi khangko to kya sakar gari mo khai ania o ai naro san nok nga mo khai o ban sokman hoite ban tikran abo sokman hoite khambu yango nang pikata ei mo to kono nang khabi kada samne mane ta busuk area ro mo asuk khamani klake habong thaisa de thaini thaitam da kham busuk kham ka hamani kai prai 5-6 hektar khamgana bozoro hor nang mo hor kan dibor somyo dibor ngobo lutui jadi buat dibor ta 11 rok ngano i ujul family ta jadi 11 jadi ba asa dibor sok o goro bano o tomyo dol sokani hor kai barok samne malia kai mana kai kapo ta sobdi hinai nor hor samne mania hinai nga mana borok जों bisi hor bangai जों butar klangan sapu ngo hor er ka borok butar malia thamai ka nga ta khamo sung sa dunia sin mo jotna khambai ka ta ngo baksan walang khamka baksan ngo iko mok bai bang no khamka kina asu joto phating lia area koton da asu phating lia rubber dokai asu phating lia laban kuna phani lo kija kijo ngo abo pal kai ngo khangai ko sarsong ba kon mai kai bakal kita pal kai odo bangla au phai service ni birinda rok phaya kne busuk chuba chu khai karo putar tani tam de chuba sun khai ka iko ani nok rok khamji thamai ka mong bor phai si aro ro ka suda iya khai abo jotona an nok kina te hor muti ngota lama phari ro ati khai ngo khai ka iya kan ngo sik nok ro kham thabai ka mong au tabu to wati waya bo balagui tong kha hediba abri pi tamna bufang plai rok sorom nang tam saklai nai Tiprasarok no mo hai to tabu jim borong to jim Tiprasarok lukurok to bolongana gari tong na hediba rabat bagan tongo nogro bo tongo nang tam saklai nai amo chin borom te tam salan chin boro jadi mo hai ban soma ning kai kija segang bari no kija dali kotma khayei kija ngo khayei hari akune ari sogi angka bagan phana iya joton thamai dia tamane moi ke thamai ke ses moi tang thu ang obo chin borong sana musungo iya kan an no khai chin an no nu thamta bu son no ka thani na mo song na ke chin boro ye mo wansa si sogo o wansa bandar na sogo buni bandar go no ngai mo jagan bu mo kai purbo sing sora mo yang nar kai ko mo lama kai yang nar kai pochin jama sora mo kai lama mo potar songna segang bo kemno salia na ta na kemno sunglia ta ayei bolong sam ga ngo bini ngo pan sam ga sogri kai kham thabi ga jona mo simna potar ko yang mong kai bungo purbo sing sora yang kai pochin jama sora potar ni bung sagari an bung suji de broma